Tetap sinan bungong pade, cuti malelon pehaba, ahli beribu banta sedang, netren rijang urang tuha, nejak ubah mentro adan, jak pegahban menohaba, ahli Peureudan katruh jiwa, ada putra yang setia. Banji dengar oleh mentra urang nanggra ji seranta, troleh kenan gecik waki bujang tandi maharaja, atro kenan dum ji ili hukum ji beri masing jemba, jiwa ikat ngan pupalang gad merentang ban silingka. Ladum pegat ngan bantayan, urang datang hantu kira, masing pangkat masing babat, ban yang adan ada kada, bandung urang sid mesapat, dengan siat sid hasika, mentra mehoi macut haji, datang kemari kena gata. Troleh kenan ge pergi, mentra khun kri dum perkara, yo masanya macut haji, kana ili kede lanja, atro kede ne pergi, hanta tukri bak mehaba, dua mesapat cuti male, panyatkan dengan syedara, macut haji ne marit le, cuti male dampung haba, Teungku langke ne bah sepah, insya-Allah fun ne mula. Ulun tunyo yang tru langkah, lonjak pesah janji angka, janji dengan putra indah, maklum sudah ubak gata, nyan kesabab ulun kena, suruh guna mentra raja, geyu tente dum sinaro, hajat kamo sid bersigra, lempi mentra yu tanyang ban, Wana alang rintang marah, walau hana jel rintangan, tak pegah ban lonjak gisa. Pocut ali seot menau, baka mo atih jemala, saboni bak Teungku mentra, siploh sinani bak hamba, Allah kana getem sayang, ada hansang bala-bala, getem tuang le mentra adan, kamo dagang urang hina, Teungku langke lampu tente, bungong kembe khun bersigra, padum peha nyanji name, nak lon berite ubak raja. Lom ji seot ahli Peureudan, hai ma badan dengar hamba, ban yang nafsu mentra adan, bak lon tuan tan mehingga, ban ge dengar haba menan, sengap kalam hanle haba, yoh nyan telangke ge trencuram, ge warijang ubak raja, ge jak pegah ubak mentra, dum sinaro ge calitra, hingga tema haba yang to, yoh nyan mentra pun kerija. Geberi hukum urang nangro, dum sinaro masing jemba, meperhasan 7 uro, getuang putra u istana, gesia kebua ge khanduri, dumna fakir ngan ulama, tebiat tamang ule ili, urang bangki galak rakyat, tet ngan bede pehra
pai hanta tukri pecalitra buat perhasan halun pegah dan faedah lun calitra yang nasaja kuut babah maklum sudah dum syedara dalam kuta kacah-kacuh tunang baruh urang teka getet bede megerepoh mesenepoh geboh gaca ban aturan putra getuang pocut megleang urang teka galak hati bandum urang getat bangan bepemulia naban lage sigak bangan tat mekenang mekerija rakyat letat agam inang tebiat tamang dalam kuta 7 ura 7 malam si kejaptan yang nareda ngan subede gempa alam dum bunyian mesuara ura malam hana teduh getat kiruh dalam kuta hansa tukri kacah-kacuh hanjet lun boh lam calitra bahli lun kun habayang to rijang sampo buat kerija asaretro 7 ura linto gepua u istana pe linto rumah inang gad mekenang mesapat dua soyang kalan senang bingung sabab kenang tak rupa agam kenang inang kenang sang-sang bangan pura-pura putra cidah agam linting jiduk sapeng kan legura radde ratna mekereling han polem lun pehaba buat sememahan lun pegah kuut babah tak calitra agam inang maklum sudah kepualun pegah hana guna temagebet lengan hidang makan sajan rakyat dumna oleh makan pinah hidang lun kenerijang malam jula hikayatnya lun perijang betat girang urang baca sari hasil si kalian jitra nerijang rakyat dumna urang gampung jila kedro masing jiwa dum utangga habe jitren dum sinaro tinggai putra dengan raja pelen panyon rijang-rijang tiduran pura-pura putra juhur kana kalam mentro adan salli ala tetap sinan lam kelembu beradu sama-sama ku mana putih timu berdama pru urang dua awai subuh terenjak mana bengah ura ada ijal dia mesalin bandu wadro meliga dua si banja lama liga han pua pegah hasil sudah si aneka dum makanan indah-indah dinda yang kebah sajan ia kahwa sinyak putra makan laju sajan tengku mentera raja sidka maklum tengku-tengku pisang susu sajan dua menan sabe genam ura sinyak putra hati suka si cut ali sabah meligo ura sajan syedara galak hati hana bago sinyak putra ngan adinda
tetap sinan bandu adro, sajan mentro le serta.